Hampuy dapo. Apo sangati hampuy apo salpuntay apo. Hampuy. Mamalipa hampuy mamalipa. Miskayani miskapun hampuy. Miskapun apukuna ya pwede yana tayo ko. Ceremonia hupe yana tayo ko. Hampuy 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 hampuy. Hampuy hampuy. Aku mati al kantai al sanggate. Pachamama, hampuy, hampuy, Pachamama, hampuy, Miskatuna, Mama Simona, Miskayani, hampuy, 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 Salkantay, Nyusta, Autangati Nyusta, Miskayan Nyusta, Apaitis Miskatuna Yanapawaitis, Laste, Chay, Añay. Ahora sí, casi no se ve tus ojos, Maxi. Ya. Ya. Ahora sí, ya está. Listo. Añay Turay. Ok, preséntate. Okay. How are you, my friends? How are you, Elizabeth and Freddy and everybody? My name is Maximo. Today I am very happy with you, and I talk about the topic is Karpai or Hatun Karpai today. Yeah. ¿Tienes algún micrófono? El sonido está un poco Bajo. un poco bajo, un poco, no sé, no tan claro. Okay. Maxi's fixing his sound for a minute. Okay. So just to clarify, Maxi said his topic is Karpai. So he'll explain about Karpai and also Hatun Karpai. And there's two meanings of Hatun Karpai. One is the Kero meaning is the big initiation. It's the third initiation. And we do the Ainy Karpai, the Mosok Karpai, and then the Hatun Karpai. And this is a transmission from the teachers. And then the other Hatun Karpai is a 10-day or sometimes 11 or even 12-day ritual in Peru in the sacred sites of the sacred geography of the Incas within that whole area, from Machu Picchu to the Sacred Valley and all the way out to the Temple of Wiraqocha. Okay. Aloha, Yurgita. Nice to see you. There we go. Hola, Maxi. Yeah.
Ya, ya. Ahora sí. Much better. Mucho mejor, Maximo. Muchas gracias. Yes, he cambiado de computadora porque está mejor. Listo. Pero, ¿cómo voy a hacer para pasarte las diapositivas? Está en la otra máquina. Ay, ¿puedes mandar a Freddy? Ajá. Manda Ya, en email. ya, está bien. And Freddy, I'll make you co-host. There you go. So Freddie's going to show us the slideshow that Maxi has prepared for us about Karpai. Are you studying Quechua, Yorgita? Hola. Sí, Hola. un poquito con Maxi. Maxi me enseña. Excelente. ¿Qué parte de España estás? Estoy en Barcelona, en Cataluña. Qué lindo. Montserrat, tu apu. Me encanta. Montserrat, sí, es mi apu. Ah, es bonito, bonito. Y muy poderoso. Ari. Okay, so Yorgita is joining us from Barcelona. Listo, Maxi. Ya lo tienes, Freddy. Ya. Ajá, está cargando. Ya está pasándole ya. Okay. Ujú. Explícanos, Maxi, ¿qué cosa es Karpai? Bueno, KARPAY es cuando haces tu primera iniciación para que puedas enrumbar lo que es en el camino o camino espiritual, para que puedas enseñar, curar y también interactuar con la Pachamama y con los apus, con las ñustas y con la madre naturaleza. Okay. You want to translate, Freddycito? Ya le pasé. Ya cargó. So Maxi said the Karpai is the initiation into the spiritual path of the Paco. Karpai is what helps you make the connection to Pachamama, and the Apus, it will teach you healing and give you the personal power you need to follow the path. And the Paco is the Andean priest, of course. So Karpai means transmission, initiation, like an energetic trigger. In other traditions, it's known as Shaktipat, or in the Tibetan tradition, an empowerment. And it's in the Hawaiian tradition, it's the deferment, the conferment of mana. And it kind of gives a boost, a jump start to your path. Is it working, Freddie? And ¿qué cosa es Hatun Karpai, Maxi? Hatun Karpai es cuando haces al mismo tiempo, por ejemplo, haces Ainy Karpai. Después haces el Karpai en tu casa. Primero es en tu casa el Ainy Karpai y luego haces en la montaña, en el Apu, donde has sido elegido, ¿no? Ahí, ese se llama Hatun Karpai.
Okay. Okay. Thank you. Listo. Next point. A ver, cámbialo al otro diapositiva. Freddie, you're muted if you're talking to us. Oh, there we go. All right, yeah, okay. Very Wow. good, okay. It's, yeah. Yeah, de acá comenzamos. Sí. Okay, so sorry to begin, was very downloading very slow. So Hatun Karpai, as you explained, Elizabeth, that is all you explained, but the little thing that was missing is the Karpai allows you to interact with the energies of nature, Pachamama, the Apus, and the Ñustas. Gives you the permission, to interact with those powers. What was the second question? No, he's going to explain. He's explaining what is Hatun Okay. Karpai. ¿Qué es Hatun Karpai, papito? Ya, como estaba explicando, Hatun Karpai es cuando haces una ceremonia muy grande, ¿no? Es una ceremonia muy espectacular en tu medio con la naturaleza y haces el Ainy Karpai, el Hatun Karpai, eso se llama Hatun Karpai porque normalmente solo se hace Karpai nomás, o sea, uno nomás, ¿no? En la montaña. Pero en este caso, Hatun Karpai es cuando haces en tu casa y después en la montaña donde has sido elegido. Ajá. Quiere decir en tu Ituapu. Ajá, en tu Ituapu. En Ainy Karpai haces para tus pacarinas. Haywarikuy. Pacarina y Tuapu. Entonces, el Hatun Karpai, a lo que entiendo, es una ceremonia más grande, la cual incluye un Ainy Karpai para tu Pacarina y Tuapu, y después otra ceremonia más. Ajá, en la montaña. Ajá, sí, sí. En la montaña. Ajá. It's in your Ituapu, ¿no? ¿No es cierto? Sí, en tu casa y en tu Ituapu. Ajá. Okay, so the Hatun Karpai this is a spectacular ceremony, okay, that you do, engaging yourself and your nature beings. This is a way, how you do two ceremonies, okay? One you do at your house where you live, and the second you do at your mountain, your Ituapu and Pacarina, right? So you do the second ceremony there. So they feel that the Hatun Karpai is this big ceremony and very spectacular. Después, Pepito. Ajá. ¿Puedes poner a la otra diapositiva, por favor? Perfecto. Ok. ¿Este? Ajá, ahí está justamente el primer día es el Ainy despacho que se hace una ofrenda a la Pachamama, ¿no? Esto se hace en tu Ituapu, o sea, en tu casa. Si haces en otro lugar donde no vives, no se puede, tienes que hacer donde estás viviendo. En este caso yo, ha sido, ¿no? Hace 2 semanas con compadres, hemos ido hasta Huamalipa, entonces, Ainy despacho se hace acá en Cusco, como yo vivo en Cusco, y al día siguiente nos hemos tenido que viajar hasta Holpacucho. So weeks ago, he performed his Hatun Karpai, okay? So that was a week previous the carnivals,
Okay, so in compadres, the day of the sacred masculine day. So the first Haywarikuy he did at his house, in this case, was in Cusco, at the place where he lives, okay, because he lives in Cusco, he doesn't live in Eros anymore. So he did his Haywarikuy there. And to complete the Hatun Karpai, he had to travel to Colpacucho, which is a community of the Quero Nation, and he made his pilgrimage to the Huamanlipa mountain, and he performed the second Haywarikuy there. La siguiente diapositiva, por favor. Ya, y esa noche cuando haces después del Ainy despacho, tienes que soñar con los apus. Ellos te dicen o te designan dónde va a ser tu Itu Apu. Entonces a mí me eligió hacer en Huamanlipa. Es la montaña más poderosa que tenemos en Colpacucho o prácticamente en todo Queros, ¿no? Y también está, para la selva está lo que es Miskayani y todos ellos, pero a Huamanlipa es lo que todos, casi la mayoría van, ¿no? Donde está el Apu Santo Domingo que dice, ahí mi abuelito, don Mariano, dice, ahí hacía su carpación. Así me contó mi papá. Justo estamos yendo con mi papá en estas imágenes para allá hacer la limpieza. En ahí justo antes de llegar se hace pues la limpieza en el río, en la mañanita, por lo menos a las 5 de la mañana, y con el agua congelada para que tus malos espíritus se vayan y estés limpio para recibir a la madre naturaleza y a tu Apu. Pampachacui, Maxi. Pampachacui. Pampachacui Taroenki. Ajá, sí. Okay, so these pictures we have the imponent mountain of Huamanlipa, as you can see, and the Apu Santo Domingo. Right, so he explains like the previous day you go to your mountain, I mean your Itu Apu. Okay, your dreams will tell you, to which mountain you belong or which mountain chose you, as your Itu Apu. Though in this case, Maximo received the message that Huamanlipa have chosen him, though he needed to travel to that powerful mountain, the chief of the mountains of the Qero nation, and actually a lot of people from the Qero nation considers that is the Itu Apu of them as well. Understanding that we have another mountains like in the jungle side, which is the Miskayani, Apu Santo Domingo, which is, in the picture there, where Don Mariano, his grandfather, used to perform the Karpai to people there. Right. So before you arrive to the mountain that have chosen you, then you have to go for Pampachacui first, which we call Limpia as well. So you have to go early in the morning, like 5 o'clock in the morning, and you have to perform your Pampachacui in the ice cold water from the streams that comes down from these high mountains. After you are, clean from heavy energies, then you have to arrive to your Itu Apu and perform the ceremony of Karpai. At that picture, Huamanlipa, you can see Juan is taking to his children. Well, he says who is taking the picture possibly is Maximo, and Daddy is walking in front. So they are going first to the Pampachacui and then to perform the ceremony of Karpai at Huamanlipa mountain. Mantari, papi. Otro diapositiva, por favor. Perfecto. Listo. Acá ya nos estamos preparando para recibir a los espíritus de la naturaleza
y también se tiene que ya prepararle la ofrenda, ¿no? Entonces se hace el llamado a todos los, eh, los apus, a las ñustas, a todo en su conjunto, como para que tengan una reunión, ¿no? Entonces, a mí me pasó algo muy espectacular porque es algo único para mí, ¿no? Cuando estábamos llamando, se ha nublado y el Apu Amalipa prácticamente habló, ¿no? Dijo, como que habló, porque escuchamos un sonido. Entonces mi papá dijo que nos está recibiendo bien. Justo ahí, cuando está llamando, habló, ¿no? Roco, roco, así. Yo pensé que estaba cayendo piedra, pero no había nada, ninguna piedra. Entonces, yo no estuve bien feliz y muy emocionado en estas. Y después de eso, ya estamos por finalizar, apareció lo que ahí ven, ¿no? En la foto, unas vicuñas, y también apareció lo que es el águila. Son 3 águilas que ha aparecido así de la nada. Entonces, mi papá dice que eso es un buen, que va a ser un buen curandero, que va a ser buen, tu huachu hampij, o hampij va a ser, alin hampij vas a ser, o alin huachuñán, o vas a ser muy bien, ¿no? Entonces, eso me pasó. Entonces, también ellos te indican para dónde tienes que ir. Entonces, a mí me indicó ir para la derecha. Entonces, como ustedes ven, las vicuñas también están yendo para la derecha. Entonces, hemos tenido que subir a la montaña a ese lado, a hacer el quemado del despacho. Okay. Los vicuñas. Okay. So as you can see in the pictures, okay, where they are both together, in this place they are making their pukurikui, their haiwarikui, their invocation, yeah. Well, at that place they are getting ready. They are getting ready to receive the energy of nature, right? So they are making the wajarikui to the Apus, Pachamama, and the Ñustas. For them to come in this meeting, in this ceremony, they have to be present there. So they are invoking the presence of the Ñustas, Pachamama, and the Apus there. Suddenly, the weather changed, he said. Something weird was happening when they were performing that ceremony. Got cloudy, and suddenly the mountain started to speak to them. That wasn't a literal speaking, but they listen, you know, like a rock slide would be happening, you know, very, very strong. That was very, very strong. And then Don Juan said that this is how the Apu is receiving to us, and it's the confirmation that everything is going okay. Right. Something that made me very happy, says Maximo, is the fact that when we finished our ceremony, you know, we had a confirmation of Pachamama in this case, with the presence of 2 vicuñas, which we see in the picture, all right? And my dad said, see, that is the confirmation of how the ritual is going. And the second confirmation was, as you see on the other picture, is the presence of 3 eagles, you know, which for Don Juan, the father, you know, was the complete confirmation, you know, of the ritual that was perfect, was done very well, and the Apus, Pachamama, and the Ñustas were very happy. Also, they received the signal, you know, to which direction they have to go to burn the Haiwarikui, right? So as you can see, the vicuñas are walking to the right side. So they understood that they needed to do the burning of the Haiwarikui at the right side of the mountain, which they did. And then
they had a confirmation, you know, with all these happenings that Maximo will be a great healer. He will be a great Hampek, Runa, a man or a medicine man, and he will follow the Hampek Huacho in the right way, or the lineage of the healers. Though that was a very nice experience that he had with all these Mother Nature confirmations during his ceremony. Freddie, is there a name for the signs in nature? Like in Hawaiian, they call them the ho'ailona. Is there a word in Quechua for a specific word for that, or not really? Máximo, Sí. Ujú. ¿hay nombres en que hay algún nombre específico en quechua la cual signifique confirmación de la madre naturaleza en quechua? Ah, en quechua, como no O para solamente estos eventos, ¿no es cierto? Cuando te apareció las vicuñas, las tres águilas, ¿no? El sonido estruendoso de la montaña, ¿no? Esos son confirmaciones, ¿cierto? ¿No tienen un nombre que represente a esas confirmaciones? no, solo tenemos lo que es el Illaquipo después de esto. No estamos hablando del Illaquipu, estamos hablando de un nombre específico Para para estas confirmaciones, ¿no? Ajá, no, Manancancho. Manancancho, no hay. Manancancho. Ujú. Perfect, but Okay. so the vicuñas are very skittish creatures. They're very wild. So to see them so close, that's really nice. It's amazing. It is. Yeah, This is an eagle, not a condor, Freddie. It's an eagle. it's an eagle. Yes, Big it's not eagle. a condor. Ooh. Right. La otra Qué lindo, diapositiva. Maxi. Sigue, sigue. La otra diapositiva, por favor. Ya. Aquí ya estamos encima de la montaña, ya recibiendo, ¿no?, lo que es toda la energía de la montaña, del Apu Amalipa, de Santo Domingo, de las ñustas, en su conjunto. También ahí, ¿no?, en la foto estamos viendo lo que es hemos hecho el quemado del despacho, y también te indica, también tiene sus, ¿cómo se dice?, sus, claro, indicaciones que cuando quemas el despacho tiene que reventar. Entonces dice, está recibiéndonos bien. Hay maicitos que se pone y entonces esito revienta fuerte. Entonces, nos está recibiendo. Entonces, todas esas indicaciones, la verdad, me fueron muy bien. Y yo estoy muy contento, muy feliz y prácticamente entrando, ¿no?, a este Papoachu para hacer un gran Hampi Runa. Qué lindo, Maxi. Okay. in this picture, we see that they are in the high mountain, yeah, where they did the burning of the Haiwarikui of Karpai Haiwarikui of Maximo, and they are ready to receive the power of the mountain there, you know, the Apu, the great Apu Wamanlipa, the Santo Domingo are together, and the Ñustas. As you can see in the burning of the Haiwarikui, there was also happenings there and confirmations, because they also can read how the Haiwarikui is being burned and what is the significance while it's burning as well, when
you know, explodes a little bit on the, when you put a corn, explodes a little bit, you know, while it's burning, though, that means that the Haywariki has been done in the right way, even the burning of that. So that made very, very happy to Maximo, the fact that is his initiation and the confirmation that he's going to be a great healer, you know, and he's going to be a great healer pathway follower, right? And he will be a buen curandero. La otra diapositiva, por favor. Perfecto. Siguiente diapositiva. Ya. De ahí, cuando se hace el quemado, ya te tienes que bajar de la montaña. Bajar. Entonces, en aquí nos dijo, bájense de la montaña y empezó a llover, a caer granizada. Entonces nos está diciendo que ya bajen. Nosotros ya vamos a internalizar o van a tener una reunión y recibirnos a mí, ¿no? Entonces, bajamos. ¿Quiénes, papi? ¿Quiénes internalizan? La Pachamama, Ya. el Apu Huamalipa. El Apu Huamalipa es como que yo fuera, ¿no? Entonces él les invita a todo lo que yo le he dado, les invita a los demás Apus, les da, ¿no? Poquito a poquito a todos los que han sido convocados. Y igual a las ñustas también, a sus ñustas. Entonces, todos ellos tienen que quedarse, ¿no? Y luego yo tuve que bajarme y es desde entonces donde debo buscar lo que es las cuyas para mi illaquipo. Ajá. Y ellos, Huamalipa te lo da, ¿no? Por casualidad estás caminando y te encuentras una cuya. Entonces yo también estuve caminando y tuve que encontrarme el mismo águila que estaba ahí. El mismo en el camino me lo encontré. Y lo tengo aquí. Ajá. Muy bien, Maxi. Okay, so after the burning of the Karpai Haywarikui, they needed to come down, of course, because it started to rain and hail rain. Though that is also an information of the nature being that you have to come down. Okay, you cannot stay longer there if it's hail raining. Well, they understood that Pachamama, the Apus, and the Ñustas are going to still stay there, and they are going to deliberate, you know, in which way Maximo will receive his cuyas and all the process of the Karpai. All these convoked and invoked Apus and Pachamama and Ñustas at that place, they will share all these little things that he took as a Haywarikui, and they are going to have and feed themselves all together, right? When they came down, right, then after they finished the ceremony, then they gained the right to receive a kuya, though you have to look for your kuya then to put in your illaquipu or your misha. Right. Well, you have to trust that the Apu will give it to you, yes or yes. There's no doubts about it. It is why on the way, you know, the same eagle that he saw, okay, the same eagle met him in the way down, and was the same eagle who gave, you know, the kuya for him, for Maximo, which he has it right now. Ajá, chain and chain. Okay, that's how it is. Ajá.
Desde entonces tienes que hacer el Haiwarikui y también tienes permiso para el leído de la coca o la lectura de la coca, o puede ser buena ka, buena llame, o runa hampe, puede ser y tienes todos los permisos, ¿no? Ya, porque antes no se puede hacer. ¿Por qué? Porque te puedes enfermar. Por ejemplo, yo también estaba ayudando, ¿no? Acá a mi papá, a mi mamá, pero a veces te puedes enfermar, entonces por eso también me hice, ¿no? También para participar acá y para hablar de todas las ñustas, de todos los apus, siempre tienes que tener tu carpación o carpay, tu Hatun Karpai. Entonces, desde entonces ya puedes, ya, ahora ya puedo practicar a leer la coca, a Benayame o a ver las venas, ¿no? Como el doctor y todo. Entonces, la madre naturaleza, mediante los sueños, te da ese permiso, te dice, ¿no? Qué hacer, qué no hacer, o cómo vas a hacer esto. Entonces, mediante los sueños, todo te indica en los sueños. Entonces, bueno, estoy acá, ¿no? Y muy feliz de ya entrar al Papuñán. Ya has entrado de caminar. Sí, ya está, ya. Okay, so after you do, you know, all this process of ceremony of the Hatun Karpai, you get access to the multiple other exercises or the multiple other skills, healing skills, you know, like Qawaq, like the coca leaf reader, or Wina Yamek, or the blood vein reading, okay, by touching the blood vein, right? Or other skills that are multiple skills in the Andean tradition. Well, I was working as a service with my mom and dad, okay? So before the Apus and Pachamama and the Ñustas will intrigue me or challenge me because I'm trying to get into the Andean tradition pathway, though, I decided to do my Karpai. Otherwise, you know, you might get sick. This is what regularly happens. It is why I decided to do my ceremony of permission to get into this pathway and be able to practice all the spiritual exercises that, you know, we present, and go and follow the pathway with a lot of confidence, you know, because I was having at the beginning a fear because I was working with my dad. I was just helping them. But then I was, you know, starting to get into this. So with no Karpai, that was kind of impossible to me, right? Mother Nature will always be in touch with you after your Karpai, and then just listen on your dreams and see on your dreams how Mother Nature will give you all the instructions how to follow in this magic pathway, right? I'm very happy in being able to be in this pathway and walk within it, right, in this Pakonyan. Entonces, desde entonces tienes que hacer tu Musukchakui cada año, porque si no haces, te puede enfermar, te puedes, porque la Pachamama y las ñustas en su conjunto son muy, muy poderosos. Entonces siempre tienes que hacer el Haiwarikui. También para viajar o para salir de trabajo, de camino largo, tienes que, a tu Ituapu, tienes que servir lo que es con vino y, o un pisco o champán, o sea, ambos, ¿no? Ajá. Un pequeño jaibarito. Es para tener buen viaje. Ajá, para que tu Ituapu esté siempre pendiente de ti, que te cuide, y también ellos
a los otros apus también es como una persona, ¿no? Les dice, cuídamelo a él así. Entonces, seguramente Huamalipa está pidiendo a Salcantay, a Usangate para que me pueda cuidar en Cusco, acá Huanacauri y Pachatuzán, que son los apus más cercanos, ¿no? Okay. Anyay Wayqi. Okay, so it is very important for everyone who did the your Hatun Karpai to do the Mosok Chakwi every year, you know, the renewal of the energy, you know, every year, because the Pachamama, the Apusa, and Nustas are very powerful, and then, you know, they might challenge you, you know, if you are not aware of your Mosok Chakwi as well. It's very important for everyone to do that renewal every year. Also, when you travel, okay, always you have to do a little haiwarikui to your Ituapuan Pacarina, you know, serve a little bit of wine or pisco, champagne, you know, what you can offer, and ask for a protection of your Ituapu, because they are like a human being, okay? So if you ask to your Ituapuan Pacarina, you know, of protection, you know, you do your Waharikuya, your invocation for a protection when you have to travel, then your Ituapu and Pacarina, they will speak with other mountains at the places you are visiting. Like if I come to Cusco, you know, my Ituapu, Huamanlipa will speak to Salcantay, to Ausangat, they will say like, please take care of my children, okay? It's walking around you, you know, or perhaps to Pachatus and Guanacauri, you know, he will be in touch with, you know, with these apus, and then I will be always taken care, right? Okay, this is what Hatun Karpai is. Ajá, tal vez tienen alguna consulta. Oh, perhaps you have some question. Tengo una preguntita. Habla. ¿Qué tal si uno no recuerda sus sueños? ¿O siempre hay algo que hacen para recordar los sueños? Gracias. Ya, los sueños. So the question is, espera, momentito, Maxi. The question is, what do you do if you don't remember your dreams? Is there something we can do so we're not receiving the messages from the Pacarina and Ituapu? What can we do? Sigue, Maximo. Para que puedas recordar los sueños, debes dormir pensando en ello, ¿no? Por ejemplo, yo pensaba, ¿no? Por ejemplo, para hacer después del Ainy despacho, tenía que dormir pensando en mi Ituapu, ¿cuál sería? También, entonces, los sueños, si de verdad te quiere avisar algo o te quiere decir algo, siempre te vas a recordar. Ajá, siempre te recuerdas. O si no te recuerdas en una noche, al siguiente noche te va a hablar. Ajá. Ajá. Okay. Muchas Okay, gracias. so this is the answer to the question. So in being able to remember your dreams, you know, and be aware of the message of your nature beings, then you have to sleep thinking about them. Expect something that is, expect always that the communication of them, of Yuritu, Apu, and Pacarina. For example, before I do my ritual, you know, I was thinking about it. I was just willing to receive some, right? So if truly you want to receive the message and Yurapu will give you the message, then you will always remember.
if you don't remember the first day, then the second day, well, you will remember that. Mm. Great, Maxi. Lindo. Freddie, I was a little confused. What's the explanation about the Iliakipu? It's another name of Misha, but still we can ask to, Oh, okay. yeah. And Ilia means the light, the knot of light. The well, how would you define the? Okay, I will better ask Okay. to Maximo. Máximo, ¿qué significa el Iliakipu? Iliakipu es cuando tienes todas las cuyas. Iliakipu es como Illa, es como nacimiento, o como Pakari, Pakari. Illa es como amanecer. Entonces, Iliakipu es como abrir, ¿no? Abrir. Entonces, este Iliakipu abre a la naturaleza, te abre las puertas con él. Es un intermediario, ¿no? Donde te abre la puerta o te abre su corazón, los apus. Es para ello el Iliakipu. Nosotros en Queros le decimos Misha, es otro igual que este, pero es ya también para nuestros ganados, animalitos. Por ejemplo, nosotros teníamos Misha, Mishakipu le decimos, Misakipu le decimos a los que representan igualito que esto, son cuyas, pero en animales. Entonces a ellos le decimos Misakipu. Nosotros a esto le decimos Iliakipu. Ajá. O sea, ¿son diferentes? Sí, muy diferentes. Incluso yo cuando era niño me encontraba una llamita de piedra. Entonces esa llamita de piedra es una cuya. Eso le ponemos a una misakipo. Mishakipo, entonces es otro. Ahí en Queros tenemos Mishakipo, nosotros. Es de las alpacas. También tiene Misakipo, tiene las llamas. También tienen las ovejas y los otros animales que tenemos. Okay. Okay, so Iliakipu, Elizabeth, can you tell them what we are talking about? Because I think that was only your question, so about Iliakipu. So I will speak about Iliakipu. Yeah, go ahead. All right, good. Okay, Iliakipu for understanding of Maximo. Ilia means the birthing time. Okay, Ilia means to begin. Ilia means to open. So this is like a doorway. This is like a doorway to the powers of Mother Nature. You know, the door to the Apus, Pachamama, and the Nustas, right? So Iliakipu are this bundle, as we see on a picture, right? You know, in which they keep their cuyas, that opens them to their beginning, to enter to the powers of nature, right? He says, like, also it is similar to a Misha, you know, that we have. This is his explanation, that they have for the abundance in the house, you know, the abundance for their animals, and to their mainly animals, you know, their alpacas, llamas, and all kinds of alpacas, right? So they have another kind of bundle, which, you know, they call Misha as well, you know, for their animals. When he was very kid, you know, he found a stone with the image of a llama, you know, which he said that belonged to the Mishakipu, because this is what brings abundance to his house, right? So yes, for him, you know, for his understanding, he knows two
kinds of power bundles, you know, which is the Ilyakipu and the Misha. So. And the Ilyakipu is the one for the animals? Or No, sometimes they call it Mamakepi, sometimes. Which one is for the animals? The Misha Kipu and the Ilya Kipu, it is the doorway to the power of nature. And he said it was in the shape of an alpaca, the kuya that he found, right? No, that was the shape of a llama. The stone that he found in the shape of the llama, you know, and he understood that he needed to put it in the bundle of the Misha Kipu. Yeah, thank you, Freddie. Sorry, can I just ask a follow-up question to that? Can they move the kuyas between the Ilya Kipu and their personal Misha? Or because he said when he got it from the Apu, he put it into one or the other. I'm just wondering if the two bundles can work together or any way. Máximo, Sí. si tú tienes, por ejemplo, si tú tienes una cuya que te entregó el Apu, la Pachamama, lo puedes llevar o dentro de tu Ilyakipu y después transportarlo a tu Misha Kipu y devolverlo a tu Ilyakipu. ¿Podrías hacer eso? Ya. Pero Misha Kipu es distinto. Entonces, como decía, es para los animales. Entonces, en esa mama Kipu o Misha Kipu es exclusivamente solo para animales. Ahí solo tienes todo tipo de cuyas, pero de tipo animalitos. O sea, ya sea alpaca, vicuña o lo que tengas, ¿no? Pero en Ilyakipu no puedes mezclar. Pero sí puedes llevar, ¿no? Sí puedes llevar en tu viaje normal. Sí. Pero no dentro del Ilyakipu. Claro, O puedes del... llevar. Sí, puedes llevar. So you pero can carry both bundles and work together, but you can't mix the kuyas between the bundles, right? This is what- Yes, you can travel with it. You can take it. Yes. Yes. Did that answer your question, Owen? Yeah, no, that's perfect. Thank you. Good. Right question. Okay. Thanks, Maximo. No, I'm just going to run, but thanks. So interesting. Thanks, Don. Gracias, Don. Very nice. Any other questions for Maxi? Anybody? So I have a question. Maxi, how did you feel when you heard the big roar of the Apu? Was it scary? Was it exciting? ¿Entendiste, Maxi? Yes. Yeah. I feel. Háblame más. Okay. I feel very exciting, and my heart or my body is very, ¿cómo se dice? Legible or yes, my body is very good. Te sentiste muy bien Yes. en tu cuerpo. Yeah. Okay. He felt very good. Yeah. Not scary. It was a powerful feeling. Excited. No tuviste miedo, ¿sí?
No, no tuve miedo y porque en mi sueño me habló mi abuelito. Me dijo todo va a estar bien. Nunca me había soñado, pero esta noche me soñé antes de hacer el Ainy Karpai. Yo So he never felt afraid because the previous night he had a dream with his granddad, and his granddad said like everything will be okay. So he had that confidence. So reasons why he wasn't scared anytime. incluso Maxi, sí. were you with your mom and dad? Your mom was there too, Monica? Excuse me. I don't listen. Estuvo tu mamá y tu papá junto contigo esa vez. Ahí en la foto están. A ver, retrocédelo. Sí, hemos visto. La pregunta es si sí estaba. Yes, and my mother and my father with me in the mountain or in the Huamalipa Apu. Yes. Anyone else? Only those two? Two. Pero ¿alguien más aparte de los dos? Oh, no. Okay, so we're only mom and dad. Nice. Okay, there's another question, Freddie. What made him decide to do this, to choose to be a Paco? What is it that made him choose that? A certain experience? Máximo, ¿qué es aquello que te inclinó al camino de la tradición espiritual andina? ¿Qué podrías explicar? ¿Por qué? Ya. Nosotros, yo particularmente, yo de mi corazón me salió no eso, de estar interactuando con la naturaleza, con la Pachamama, con las ñustas. Así como mi papá también está en ese camino, también me dijo, no, tienes que seguir este camino para poder seguir también mi camino. Entonces, yo también, ¿no? Tuve esa sensación o alguien me decía, entonces supongo que el Apu me decía, tienes que seguir o tienes que entrar a este camino. Entonces, a veces mediante los sueños me dijo, ¿no? Por ejemplo, una noche yo me soñé que Apu Malipa estaba llamándome. Entonces yo dije, sí, entonces debo entrar. Y es por ello, ¿no? También para ayudar a curar a las personas y todos los demás, ¿no? Porque siempre es bueno, no es suficiente el hospital a veces. Okay, so what he felt was the calling of the Apus. You know, the calling of the Apus, mainly Wamanglipa, on his dreams said that you have to follow this pathway, you know, like Wamanglipa electing him as a person, you know, who need to follow the tradition. Well, the other aspect is that his mom and dad is in this pathway, you know, so also his dad said you have to follow the tradition, and you know, and keep transmitting this wisdom of the Apu, the Pachamama, and to continue, you know. So and also what is more relevant, as far as I understand, you know, it is he's willing to do the Ainy and cooperate with the health of humanity, health of people mainly, you know, because it's not enough what we have nowadays, and it's not enough what we receive in the hospitals. We need more than that.
Beautiful, Maxi. Excelente, qué lindo. Nishu Sumaq rimay niki. Nishu subakrima niki waqay. Alimi, añay, añay, panay, anay, waykay, yapay, Alimi waqay. Very nice. Okay, my friends. Oh, there was a question here. Did the Apus tell you any specifics about what kind of healer you would be? Specialize in animal wachai or blood vein diagnosis or Qawaq? Do you have any idea which one of those yet? Máximo, ¿tienes alguna información acerca del mensaje de los apus, ¿no? Hacia tu persona? Sí, te deberías especializar en algún arte de sanación espiritual, si de repente en Qawaq, de repente en Animawajay o de repente en Benayame. ¿Tienes alguna claridad? ¿Tienes alguna información en qué te vas a especializar? Sí, cuando haces el Karpai, también las hojas de coca te dicen para este lado, si te miran, cuando a veces de casualidad se caen, no es que se caiga, ¿no? Pero te pone la Pachamama, te pone la coca y te dice como que confirmando, debe ser Qawaq, así. Entonces, yo creo que sí debo estudiar lo que es el Qawaq o la lectura de coca, porque esa vez no se me apareció la coca ahí de la nada en la mesa, en nuestro Karpai. Entonces yo pienso, pero en los sueños todavía aún no me dijo nada todavía, pero sí tuve otros tipos de sueño. Sí. Entonces, tú no estás seguro todavía de que sí o sí vas a llevar Qawaq porque falta confirmación, ¿es lo que dices? Ajá, sí. Pero hay un buen porcentaje que dice que vas a hacer Qawaq. Ese te indica, sí. Ya, perfecto. Sí, prácticamente. Okay, so it is on his discovering pathway. He's exploring that, but most of the confirmations, like at least more than the 50% of the confirmation says that he will follow the Qawaq the Qawaq pathway, right? Even though he's still waiting for more confirmations of the Apus and Pachamama, might change, but as far as he knows, he will specialize in Qawaq. Huacho. Very nice. Okay, everybody. We have come to the end of our Sunday Sami services. Thank you so much for participating. Thank you, Maxi. Gracias, Maxi. Very done. Gracias. Añay, payaykiswan wayqipanaykuna ki Añay, wayqay, añay. stapita na Constance manta. Nishu sunko yang yarisian kankunawan ki sun stapita staniswan. Alimi. Añay. So, Maximo, thanks give to all of you by your participation in this Zoom presentation. He's very happy of his opportunity and his heart is beating of happiness. He's very happy to have you all at this day in these Sunday Sami services. Entonces, ¿cuántos cuyas tienes ahora? How many cuyas do you have now? One? No, it's secret.
It's a secret. Okay, tell us next time. Yes. Three. Enjoy. Thank you, Maxi. Thank you, everyone. Thank you for Thank you. coming. Opichai Sankai. Hello. Magpichay sa kulay. Kulay. Aloha. Hello.